Hola amigos camioneros, les vengo a mostrar dos camiones que hice. Hice una Polestar y una Ford 9000. Espero que les guste una de las dos. Estaré regalando el camión que tenga más votaciones en mi próximo video. Espero que comenten si les gusta la Ford. Comenten Ford si les gusta la Polestar. El camión que tenga más votación lo estaré regalando en el próximo video. A continuación estará el video de los dos camiones. Espero que les guste.
espero que les haya gustado el video de los camiones. El camión que tenga más votación lo estaré regalando en mi próximo video. Suscríbete y dale like para que no te pierdas de más camiones y más cosas. Quería darle un saludo a mi compañero Santiago, y a Camilo, y a mi compañero Sergio, a Ricardo y a Steven, a todos mis compañeros que me han apoyado, que algunos de ellos me enseñaron a exportar y todas esas cosas. Gracias a ellos es que yo hago estos camiones. Quería comentarles sobre un mapa Colombia que tengo, que está en edición Killer. Estaré subiendo un video después que pase de esto. Muchas gracias por ver el video, suscríbete y dale like para más.